Pozetoc'h int ma breur Andrev ne gaver ket. Hennezh n'eo ket un den her anezhañ. Ha gement a zo d'ober a vo graet goude bout prederiet ha n'omp soñjet mat. Ken ne oan ket e kompren pe oamp bihan hon-daou penaos e c'helle chom ken menonet pa vezen-me beurped e komz hag e voujal dre an ti. Gwez pa veze ganin. Kavet e rae berr en e gorn, e vontagn hag e tivontagn traoù munut, war-yaou hag e c'houlenne ober ha dalc'husted perver. Ha splet en deus tennet hag ar pleg-se a vez dibab e vacher. Sevel a ra ur milouer-yaou implijet evit an astronomier. Ur labour perver ma c'heus unan hag e zigoiañ tre-ha-tre d'ar Andrev. Da'm zad e tennañ-me doc'h ma klevañ lâret marse 'wal marv eo pe oan bihan-tout ha n'em eus ket tamm soñj ebet anezhañ. Andrev eo un den d'hor mamm, arvar ebet ar gement-se. Tud arrestet, e vonet da benn hag o zrev ur wech m'o deus divizet ur pegourz hag ur penaos. Me ne don ket tamm ebet èlte. Dalc'hmat e ven d'an um chalañ, d'an um zebriñ. Dalc'hmat e vo e pilat ma beg, ken e vevañ an dud en-dro din meur a wech. Petra zo kaoz ? Un añchin, ur predeuri o vagañ àr-dir. N'em zreiñ a ran mem lies get traoù n'em eus ket tamm per ebet àrne. Ne fiañ ket din ma-unan. Dalbert e ven e livañ an traoù du ha se man dalc'h. Un dalc'h ha mammenn ar stress em dalc'h. Bon, n'en deus ket neoazh da gredañ da chom da vevañ ganin. Gwelloc'h me'm ya bremañ a-c'houde ma 'm eus kuitaet ar gêr. Ne 'm eus ket den ebet e rebechtañ bout e taranal, bout kollet ma skiant-vat, bout alwerat. Pa oan e vevañ er gêr ne oa ket ur sort, m'en asur deoc'h. Kalet eo bet etre 15 ha 17 vloaz. Ar gwarter oar etre mamm ha me a vuzul ma kohen. Ur spont pe soñjañ. Barradoù kounnar ru eus Saveinañ, terriñ a ren hag en em dennen em c'hambr da vagañ ma maliz ha ma soñjoù du. A-c'houde ma 'm eus lammet ag ur gêr e ya biskoazh gwell an traoù etre mamm ha me. A-vez bihan plaen ganti avat ne vent ket ken. Re a hent zo etre hor speredoù. Pozetoc'h int ma breur Andrev ne gaver ket. Hennezh n'eo ket un den her anezhañ. Ha gement a zo d'ober a vo graet goude bout prederiet ha n'omp soñjet mat. Ken ne oan ket e kompren pe oamp bihan hon-daou penaos e c'helle chom ken menonet pa vezen-me beurped e komz hag e voujal dre an ti. Gwez pa veze ganin. Kavet e rae berr en e gorn, e vontagn hag e tivontagn traoù munut, war-yaou hag e c'houlenne ober ha dalc'husted perver. Ha splet en deus tennet ag ar pleg-se a vez dibab e vacher. Sevel a ra ur milouer-yaou implijet evit an astronomier. Ur labour perver ma c'heus unan hag e zigoiañ tre-ha-tre d'ar Andrev. Da'm zad e tennañ-me doc'h ma klevañ lâret marse 'wal marv eo pe oan bihan-tout ha n'em eus ket tamm soñj ebet anezhañ. Andrev eo un den d'hor mamm, arvar ebet àr gement-se. Tud arrestet, e vonet da benn hag o zrev ur wech m'o deus divizet ur pegourz hag ur penaos. Me ne don ket tamm ebet èlte. Dalc'hmat e ven d'an um chalañ, d'an um zebriñ. Dalc'hmat e vo e pilat ma beg, ken e vevañ an dud en-dro din meur a wech. Petra zo kaoz ? Un añchin, ur predeuri o vagañ àr-dir. N'em zreiñ a ran mem lies get traoù n'em eus ket tamm per ebet àrne. Ne fiañ ket din ma-unan. Dalbert e ven e livañ an traoù du ha se man dalc'h. Un dalc'h ha mammenn ar stress em dalc'h. Bon, n'en deus ket neoazh da gredañ da chom da vevañ ganin. Gwelloc'h me'm ya bremañ a-c'houde ma 'm eus kuitaet ar gêr. Ne 'm eus ket den ebet e rebechtañ bout e taranal, bout kollet ma skiant-vat, bout alwerat. Pa oan e vevañ er gêr ne oa ket ur sort, m'en asur deoc'h. Kalet eo bet etre 15 ha 17 vloaz. Ar gwarter oar etre mamm ha me a vuzul ma kohen. Ur spont pe soñjañ. Barradoù kounnar ru a save hinañ, terriñ a ran hag en em dennen em c'hambr da vagañ ma maliz ha ma soñjoù du. A-c'houde ma 'm eus lammet ag ur gêr e ya biskoazh gwell an traoù etre mamm ha me. A-vez bevañ plaen ganti avat ne vez ket ken. Re a hent zo etre hor speredoù.